Pamiarsa, salami warsa 2022, pekerja migran Indonesia utawi PMI sane sampun mawali makarya ka dura negara kauningin 270.000 diri. Wilangan inucap kabaosang olih Deputi Bidang Penempatan dan Perlindungan Kawasan Eropa dan Timur Tengah, Irjen Pol Ahmad Kartiko. Lianan punika, pamekas PMI saking Bali wenten langkungan 12.000-an diri sane sampun mawali makarya ka dura negara daweg pandemi nglimbak. Manut dane, Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, BP2MI, sampun nyiagayang lounge utawi ayahan VVIP majeng PMI ring lelima bandara internasional ring Indonesia. Bandara inucap inggih punika Bandara Ahmad Yani Semarang, Juanda, Kuala Namu, Abdul Majid, saha Ngurah Rai. Kawentenan bandara inucap dados genah bandara anutin tingkat keberangkatan tur pemulangan tinggi sane mungguh pinaka genah kantong-kantong PMI. Paiketan dane ngaptiang lounge inucap sida megat ring sajeroning kahanan kaon sakadi sindikat ilegal. Asapunika taler Kepala Dinas Ketenagakerjaan dan Energi Sumber Daya Mineral, Kadisnaker ESDM Provinsi Bali, Ida Bagus Ngurah Arda ngwedarang, 12.000-an diri PMI sampun mawali makarya ka dura negara, pamekas ring darat wiadin kapal pesiar. Negara tetujon keberangkatan pinih ageng inggih punika Italia, Maladewa, saha Turki. Manut dane, wenten 77 negara sane dados tetujon PMI Bali. Kabaosang Australia durung mungguh dados tetujon PMI, tur rauh mangkin kantun kadabdabin. Paiketan dane taler ngelingang majeng calon PMI mangdane setata waspada miwah milih agen resmi antuk nyelehin informasi ring website Disnaker Bali. Kawentenan puniki kauningin sampun nglangkungin anceng kantos panguntat warsa, inggih punika 150.000 diri. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.